dewch efo ni fyny llwybr Rhyd Ddu heddiw yma. Ie, fel ydych chi'n gweld wan, mae'n tua 8:30 ar fore Llun allan o'r tymor. A mae'n eitha brysur yma erbyn hyn, felly allwch chi ddychmygu, mae'n braf a yng nghanol gwyliau ysgol ac yn y blaen penwythnosol sy'n gallu bod yn brysur, felly dewch yn fuan i wneud y siŵr bod chi'n gallu. A cofio, mae'r gopa'r Wyddfa yn pasio trwy Rhyd Ddu hefyd, yn enwedig yn ystod y tymor brig. Felly, cofio wneud mwy allan ohoni, a os ydych chi eisiau gwneud cylchdaith hefyd, edrych at wahanol amserlenni a allan chi bach o cylchdaith yn defnyddio'r gopa. O ran cynllunio hefyd eich taith, cofiwch bod yna adeiladau yma yn Rhyd Ddu. Mae yna orsaf ailenwi dŵr hefyd sydd yn ofnadwy o ddefnyddiol. Does na ddim biniau yma oherwydd y syniad ydy bod chi yn cario exbwriel adref o chi, felly jyst rhywbeth i gadw mewn cof. Da ni wedi mynd yn boeth o'n do, cos da ni wedi cerdded chydig bach fyny dipyn o all do. Wedyn da ni wedi tynnu layers i ffwrdd. So, ia, be ti wedi bacio, Gwenno? Wel, dwi'n licio bwyd ydw, so mae gen i becyn bwyd. Mae gen i ddigon o ddŵr i gadw ni fynd drwy gydol y dydd. Dyn dwi wedi dod â plastars, sanas bar. Dwi wedi dod â eli hael hefyd. Dwi wedi rhoi ar yngwyneb yn barod, ond jyst rhaid gofyn bod fi mewn t-shirt wedyn. Ie, mae'r hael yn gallu dod allan pan ti ddim yn Mae fod yn braf expectio. dydy. Ie, gen i fatha insulated coat hefyd, achos ar y tops, mae'n gallu bod yn rili oer, yn wedyn pan ti'n stopio am cinio neu bach, mae'n oeri, da. Pan ti wedi mynd i fyny all fel la, ti'n poethi, a wedyn ti'n cyrraedd y copa neu ryw le agorad, a mae gwynt yn gallu dal chdi allan. Gallu bod yn oer. Mae chwys chdi'n oeri ydyn, ti'n mynd yn rili oer ydyn. Oes, mae'r tywydd yn gallu newid. Dwi'n gwybod bod mae'n gaddo hi reit braf heddiw, ond mae tywydd yn gallu newid, yn enwedig ar y copa dydyn, sydyn. Ie, so fedrwn ni'n cerdded ar lwybr Rhyd Ddu heb sôn am TH Parry Williams yn amlwg. Gath i enni Rhyd Ddu yn hir ysgol. A nes i wneud lefel A Cymraeg, a tygau hefyd o ar y maes llafur. Mae plant yn astudio'r gwaith, mae'n cael ei gyfri fel un o'r beirdd gorau yn yr iaith Gymraeg. Ac y bardd cyntaf i ennill y gadar a'r goron mewn un eisteddfod, 2 waith. So mae'n y gorau o'r goreuon mewn ffordd. A mae'r Wyddfa wedi dylanwadu yn anferthol ar ei waith o. Enghraifft yn hon a yn Moelni hefyd, sydd wedi bod yn chydig bach o ysbrydoliaeth i cynllun yr Wyddfa mewn ffordd. O ran, mae'n sôn yn Moelni amdan yr tirwedd yn rhan ohono fo, lle mae'n sôn bod Moelni'r tir yn un byd arbennig, ond er hynny mae o wedi treulio mor ddifn i mewn i'w enaid o mewn ffordd. Sôn am tir ysgol hefyd, gafodd o'i enni a'i fagu fan'na, a llynadd wnaethon ni roi paneli solar trwy ariannu Cronfa Cymunedau Eryri. Cael ei ariannu trwy Cronfa Cymunedau Eryri, i roi paneli solar ar tir ysgol. Ac oedden ni'n teimlo bod o'n bwysig bod ni yn cefnogi'r prosiect yna gan bod yr adeilad ei hun yn mor bwysig yn hanes a treftadaeth Eryri a Chymru. A bod yr ganolfan yn gallu parhau i weithredu a cael plant mewn trwy'r drysa a bobl lleol sy'n eisiau gweld bobl lleol hefyd yn ogystal ac ymwelwyr. Ni gyd wedi bod yn gyfrifol iawn heddiw wedi rhoi bwt cerdded ymlaen, ond mae o'n bwysig achos mae'r llwybr wedi bod yn eitha sych tan rwan, rili. A dyn ni dod ar draws y rhan yma lle yn enwedig yn y gaea, os di chydig bach yn oer a rhew, fysa hein yn gallu bod yn ofnadwy o llithrig. A dyn mae o'n bwysig bod chi'n gwisgo... A dweud y gwir, da ni wedi cael cyfnod eitha sych do i fyny, bod bwrw lot na ddo. Sa'n gallu bod lot gwaith. Sa'n gallu bod yn waith fysa. A does na'n byd waith os mae traed chdi'n lychu a cario ymlaen i cerdded, os mae traed chdi'n mynd yn oed. Ti ar risg o pethau fatha hypothermia yn y top wedyn, os gyda traed oes, mae'n bwysig cael rhywbeth sy'n waterproof. Just i sôn yn fras, fydden ni weld yn yma, frog spawn yn y dŵr.
So, ti'n bod yn ofalus pan ydych chi'n cerdded. Jyst i sbio o flaen traed chdi lle ti'n cerdded, so ti'n isio disturbio bywyd gwyllt a ballu. Da ni gyd wedi cael snack bach neis yma wan a stop yn sbio allan y golygfa. A da ni wedi cael ffrwythau do, ond rhaid cofio, mae hwn yn cynnwys da sbwriel hefyd os ti'n gadael o ar y mynydd. A wrth gwrs, mae'r tymheredd ar y mynydd yn lot is na bedio i lawr yn y dinas neu beth bynnag. Felly, wneith o cymryd lot amser i hwn pydru ar y mynydd. Felly, cofio mynd â pob ddim yn ôl a dref o'ch chi. Ni'n mesur niferoedd y pobl sy'n cerdded ar ein llwybrau ni pob blwyddyn. Ac ar y Wyddfa i gyd, da ni'n cael tua 500,000 o pobl yn cerdded y llwybrau'r Wyddfa i gyd pob blwyddyn. A wedyn, obviously, llwybr prysura ydi Llanberis. Ryw 200,000 trof fatha cyfartal pob blwyddyn. A wedyn, llwybr y mwynwyr fysa'r llwybr prysura nesa dros 100,000 o pobl pob blwyddyn. A wedyn y pig tebyg eto, jyst o dan 100,000. A wedyn mae y llwybr Rhyd Ddu a llwybr Cwellyn yn reit ddistaw. Gynnu ni y Watkin hefyd, mae hwnna'n weddol brysur. Jyst o dan rhyw 60,000 pob blwyddyn. Weddol is ar yr ochr yma. Yndi, so wedyn sa Rhyd Ddu a Cwellyn tua 20,000 pob blwyddyn yn cerdded y llwybr yma, so 20 ar Rhyd Ddu a 20 ar Cwellyn, really. So, ie, mae'n lot distawach i gymharu. Mae partneriaeth yr Wyddfa yn partneriaeth o sefydliadau sydd yn cydweithio bydd y Wyddfa, bydd treftadaeth diwylliannol y Wyddfa, yr ecosystem, y bobl o'r cymunedau sydd yn gweithio ac yn byw yma. Da ni wedi creu cynllun rheoli ar gyfer yr Wyddfa, gath y cyntaf i lansio nôl yn 2018 ar ôl yn gynghoriad cyhoeddus a cyfarfodydd. Mae'r cynllun di wir cael ei sgwennu yn wir ystyr partneriaeth. A da ni'n adolygu'r cynllun rwan. Mae yna lot o brosiectau wedi dod allan o'r gwaith yna, fel yr gwelliannau i'r syrpa a'r rhagarchebu yn Pen y Pas ac yn y blaen i ymateb i'r heria parcio. Mae'r app da ni wedi greu, mae'r prosiect yr Wyddfa di blastig wedi dod o'r cynllun. Mae gennym ni lot o ffordd i fynd, ond da ni yn cyflawni gwaith da wrth gydweithio. Mae wedi cymryd rhyw 2 awr i ni gyrraedd yn rwan ar y copa. Mae'n ofnadwy o braf, mae dim llawer o wynt na'n byd. A mae Bethan yn dod i ymuno fyny. Jyst o'n y taith ar y ffordd i fyny. Da ni'n gael taith. Da. Gynna steg. Lyfli. Lot o felynod hefyd, does? Ie. Yna dipyn o bwyd yn cael ei adael ar y pan yn ffodus, so... Yn y tynfa i'r... Pennod, gwrand yn anas a falle'n barod. Yndi. Ie, bechod. So, da ni newydd fod yn y copa, a da ni wan yn ar y ffordd lawr llwybr Rhyd Ddu. A mae o'r un mor bwysig i feddwl am y ffordd da chi'n mynd lawr y mynydd na ydi o i gyrraedd y copa i gychwyn. So, sa'n ni'n disgwyl bod pawb yn dod yma efo map neu'n defnyddio app llwybrau sydd gan ni fel parc. A ia, bod hwnna ar gael gennych chi i neu siŵr. Mae'n ddwrnod clir heddiw, a mae'n reit hawdd, fel da chi'n gweld, mae'r llwybr yn reit clir tu ôl iddo fi. Ond dim bob diwrnod sydd fel hyn, mewn niwl neu mewn gwyntoedd glaw o falle, mae'r amgylchiadau yn gallu bod yn heriol. A felly os da chi efo chwd neu wbeth i fyny a mae'r glaw yn dod i fewn, ella sa chi'n cerdded pasio hwn a wedyn yn methu'ch troiad neu beth bynnag. So mae o'r un mor bwysig i gael wbeth efo chi i ddeud ar y ffordd i fyny
na ydi ar y ffordd lawr. I drio helpu hynna, da ni'n eisiau hein fod yr unig beth da chi'n dibynnu ar pan da chi ar y mynydd. Mi ydyn ni wedi gosod y meini cerrig yma. A fel da chi'n gweld, mae hwn yn pwyntio tuag at y watcyn ac yr un da ni eisiau sef mynd lawr Rhyd Ddu. Rydyn ni yn cyrraedd bwlch Mae'n wan. Jyst mynd i bwyntio rhywbeth allan sydd yn amlygu bod o'r un mor bwysig i gynllunio y ffordd lawr y mynydd na ydi o ar y ffordd i fyny. Os ydych chi'n edrych o'n blaen ni yma, mae gennym ni 3 fforch yn y llwybr. Mae un o'n nhw yn mynd â ni lawr drost all mae'n deryn lawr am yr watcyn. Un sort of yn hedy'r un ffordd hefyd, a'r llall ydy'r un da ni eisiau mynd ar lawr am Rhyd Ddu. So mae'r un mor bwysig. Ar ddwrnod fel hyn, mae'n reit amlwg, ond eto da ni'n disgwyl bod pawb yn dod â map neu yn gallu deud pa ffordd maen nhw eisiau mynd lawr. Ie, mae'r Wyddfa'n golygu lot i fi, achos mae rhan mawr o'n ngwaith i, mae'n rhan mawr o'n mywyd i bob dydd. Da ni'n gweithio i drio gwarchod a hyd yn oed adfer rhai agwedda o'r mynydd gyfer y dyfodol a cenedlaethau'r dyfodol. Ond hefyd yn bersonol, mae yna rhyw gyswll efo'r mynydd. Mae'r mynydd mor chwedlonol a mae yna rhywbeth yn rhan o'n diwylliant ni fel Cymru. Y cysylltiad yna rhwng ni a'r mynydd fel mynydd ddechrau Cymru a dwi'n yn gwybod, mae gennym ni gyd rhyw deimlad dofn am y lle. Mae'n anodd rhoid y fus arno fo, ond ia, mae yna gysylltiad arbennig rhwng ni meddwl ar mynydd. Gen i jyst llon llaw yma o figwyn. Cyn gafael a gwasga fo, wedyn ni wedi weld faint o ddŵr mae'n actually dal. Yndi, yn union, a dyna di defnydd o rili ydi. Mae'n dal y dŵr ar y tir, a wedyn oherwydd hynny. Dyna pan bod mewndiroedd mor dda yn storio carbon, achos bod nhw mor lwyb, di'r bacteria ddim yn torri lawr y planhigion mor dda. A fysa fo yna air yn rhedeg trwyddo fo. So ie, mae'n rili bwysig. Mae'n storfa huge o carbon. A ie, mae o i gyd lawr i, wel ddim i gyd, ond yn rhan helaeth lawr i y planhigion bach yma. Ond mae'r defnydd ohonyn nhw dros y blynyddoedd, ie, mae nhw'n rili versatile. Yn ystod y rhyfela byd, oedden nhw'n defnyddio nhw fel ffordd o pacio pan mae pobl i brifo wounds lle, achos bod nhw mor dda yn dal gymaint o liquid. So. So mae enwau ffermydd yn aml iawn yn adlewyrchiad o hanes yr ardal. Enghraifft, mae yma yng Nghymru, mae lot o ffermydd yn defnyddio system trawiadol, sef yr hafod a'r hentref. Yr hafod ydy'r ardal fysa y defaid neu'r da byw yn pori yn ystod yr haf, a mae hynny fel arfer yn y darna uwch o'r mynydd neu'r tir, a wedyn yr hentref wedyn, sef yr ardal fysa nhw yn pori yn ystod y gaeaf. A mae hwnna fel arfer mewn llefydd sort of is-lawr yn y mynydd. So mae'r enwau llefydd, enwau ffermydd, da ni'n gweld o'n gwmpas ni, Hafod Newydd, Hafod Lydan ac ati, Hendre Fawr. Mae'n bwysig bod ni'n cadw'r enwau yma'n fyw achos bod nhw'n adlewyrchiad o'r hanes sy'n tu ôl i'r enw. A dyma ni ar ddiwedd llwybr Rhyd Ddu.
Fe gymerodd i ryw 6 i 7 awr i gyd, felly yn ddiwrnod llawn o gerdded ar y mynydd. Diolch yn fawr am wylio ac am ymuno efo ni ar y daith. Mi fyddwn ni'n postio vlog ar gyfer pob un o'r 6 prif lwybr i fyny'r Wyddfa dros yr wythnosau nesa. Felly cadwch olwg allan am hynny, ac os da chi'n bwriadu mynd i fyny'r Wyddfa am fuan, gwnewch yn siŵr eich bod yn gofyn 3 cwestiwn i chi. Ydy'r wybodaeth ar sgiliau cywir gennych ar gyfer y diwrnod? Ydych chi'n gwybod sut fydd y tywydd, ac os oes gennych chi'r offer cywir? Yn bwysicach na dim, byddwch yn ddiogel a mwynhewch. Welwn i chi tro nesa!